Usa nga dako nga pitad it paunhan para sektor han edukasyon ha probinsya han Eastern Samar, katapos mahibalita an opisyal nga pag-aprobar ha second reading han House Bills number 9463 ngan 9464 ha Kamara de Representantes han Kongreso. An nasabi nga mga balaudnon in may-ada panuyo nga hingpit nga mahimo an Eastern Samar State University kon ESSU, Balangiga ngan Arteche Extension Campuses komo regular nga mga campus. An nasabi nga mga balaudnon in ginpangunahan nira House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan, kaupod hi Congressman Christopher Sheen Gonzales. Ini in agod matagan hin prayoridad an hingyap han mga kabataan nga Estehanon. Pinaagi hini nga lehitimo nga pag-convert ngadto hin regular nga mga campus, dako an magigin bentaha para han unibersidad ngan han mga komunidad. Syahan, mas damo nga kurso an ig-o-offer, magkakamay-ada hin dugang ngan mas may kalidad nga mga programa ngan kurso para han mga estudyante. Ikaduha, modernisasyon han pasilidad ngan pagparig-on han faculty. Mas mapapabaskog an kalidad han pagtutdo ngan mas mapapaupay an mga pasilidad han eskwelahan. Ngan ikatulo, menos gastos han pamilya kay diri na kinahanglan nga pumahirayo pa han kabataan tikang han ira pamilya para la makatapos ha kolehiyo. Sumala kan Congressman Gonzales, an edukasyon an nagpapabilin nga pinakamarig-on nga armas agod mapaursa an panginabuhi han mga Estehanon. Ini nga mga balaudnon in marig-on nga pundasyon para hin mas masuna nga kabubuwason han bug-os nga probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.